had to grieve a loss of a member. Something you shouldn't take lightly. We have to find peace within ourselves and be like, what happened, happened. Yeah. Life goes on. Langubo becomes a sacred thing. Only for as long as if a shop, anyone can buy it and do whatever they want to do with it. But it's unfortunate that abantu they won't get it on the floor. Yeah. Artist, you know, sure. It's a calling. Le way lubizo kutsho ndingayihambela nangempundu for all I care. If ndiyathanda ndingakhulula ngonke ndihambe bruthu unless ubudoda bakho busengubeni. Then ke mhlambi that's a topic for another day, you know. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Uzwakala nganeno ngoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela okuhle kodwa ngena. Alright, ke phambi koba siqale ke ngicela ba sikhawuleze sinyengeze lento ngokukhawuleza. Senza ke impazamo apha ku episode 65 nge-33 kaMarch. I-guest yethu yayingu Stix Makasana. uStix Makasana ke wayechaza ngencwadi ewayifundayo ethi unesiduko nje unetyala. Wathi ibhalwe nguNoxolo Grootboom. Sithanda uxolisa ngokungazenzisiyo kusisinwabisa Xothiwe. Nguye umbhali wencwadi. Siyaxolisa kubalandeli bakhe, siyaxolisa sisi. Masamkele ke nina mabuderi kunjani? Hayi no, semandleni. La bora man. Bishap yabona umnandi new wave siphunga necoke fundi. Hayi zinto zakhona. Yazi ke ndithanda ubulela man kuba nathi kwi episode yayigqithile esasishutile nani bantu yakhumbula kakuhle nge episode 39 sasilapha ku New Wave podcast nathi nizawuphinda nibuye nithembisa bovu ke abalandeli bethu bani zawuphinda nibuye xa nithe na release ialbum yenu entsha ethi Trio Chapter 1. So namhlanje size ngayo soxoxa ngayo ma ndiyazi maniqale ndawo nina Qala khona. La ndithanda inyani yenu abantu bethu zange bakhathazeke kakhulu. Masiqale ngolhlobo sithi kutheni kule album yenu intsha nibize ngoba iTrio Chapter 1. Utheni nichongele yo title? Okay. uTrio is an acronym yabo sesa bemaninzi amagama sawasuggesta yabo esiza namanye so kwavela eli lika Trio. uTrio uvela ngelithi I don't know mhlawumbe sasikhe sayicacisa nale way. uTrio it's TRIO, right? So it's 3 rappers in one. It made sense. Yabo, and it's self-explanatory ukuthi ya catchy ezindlebeni and yamnandi elwimini saqonda you know Trio can mean many things. Abanye abantu ke bayidissecta ngoyidissecta. Ngike nabukela enye itsotsi apha ibisenza naba ibisenza review na ithi ba as far as the album naming was concerned amajita aye alazy okanye aye onqena ucinga yabo. And ke ngoku nabe ngiqonda ba I understand uba ivelaphi like la deliberation sisayenza pha with the acronym yabo. Yena becinga fanele ba uTrio uthethe into bana 3 just the 3 yabo. He was interpreting it in that sense, whereas it's actually 3 rappers in one. So yeah, that's how the name came about. I suggest any suggestions ebeziye suggestwa in the bucket list, and then this one came won the votes.
ayibona ngubani waza naye. Yeah, like ideas zivela siphiwe le way wena Groti yabo. Siphiwe ngophiwa mhlambi mina ndacinga uthi uRedondo wacinga uR, maB wacinga uI, and then iMighty yasipha uO. Okay. So it was a collective effort. bakhona lady ke lalikhona lisincedisa. Yeah. Always ngayibali la element ubuki sister Buki was also Okay. there, yeah, when we were suggesting la magama yabo. So yeah, it was a collective Okay. response collective. Mhlawumbe i-trio yona le project lena yohluke njani i-sound yayo kwezinye i-project beninazo ngaphambili, i-message, i-energy yayo? Ooh. I think number one, calling it energy, ne? Energy is, I think it's been over years of experience, right? Experience yomculo, experience kwi-industry, experience as individuals, experience kwi-personal lives, yabo. So it's giving the grown man energy, yabo. So when you're listening to it, you can tell there is so much experience in the pen that went into writing this whole thing. There's so much growth, yabo. So I think that's the energy part of it, and then there's the sound part of it. We're very intentional about the sound, yabo. We wanted a sound that's gonna represent Tina, yabo. How abantu basazi ngendlela abantu basazi ngayo, and wanted a sound that's not necessarily going to confine us and put us in a box too, yabo. Sound that's going to be relatable to now, as much as it's also going to take you back, yabo. So it's like we pride ourselves as the pillar in between the future and the past, yabo. So whether or not you're going forward or you're going backwards, Tina we sikhona pa in the middle, yabo. So the sound, shout out to TT Beats. Sure. I can't give him enough praise. TT Beats got us. He knew how we wanted to sound, how we wanted to be received, and he did that job to the T. Shout out, big dog. You did your best. I think if we call an award for the best engineered album, we'd probably get that one too. Yeah, but we're very intentional, man, about everything that went into the album. Very intentional about the artwork. Like, I mean, even that was very controversial ebantwini when they first saw it. Yeah, but very intentional about that too, because it's art. People need to talk about art. People need to see it. That's why we call it art. Yeah, but so yeah, man, the album is very grown, very relatable. You get the cool vibe, you get the emotional vibe, you get the smart vibe as to, oh, these people are really thinkers, yeah, bro. You get the I am just a human vibe to it, yeah, bro. And all of that was very intentional. It took us a while to put it together, and it came out and even more, yeah, bro. So yeah, I think to date this is the most, for me personally, I would say to date this is that we've really immersed ourselves into it intentionally, right? There was not much intention. It was just pure energy, pure fire, young kids finding themselves in this thing, and we immersed ourselves even pa goyo. So that's the difference between the two. It's two masterpieces that serving different causes, yeah. So yeah. Yes. Also- Yes. Before ngene because you touch into your art, the album cover
yona nje itself iye yathethisa kakhulu. Who came up with that concept? Yeah, like I say, yabo Nginguyiqa amadoda. I concepts they come in koi ideas yaziya ezinye sivuka nazo ebedini siyaziphupha, ezinye zivuka sise studio, ezinye zivuka sihamba, ezinye zivuka sise staging, yabo. So umcimbi of matching yonke la nto yayisenzeka ki album cover shoot, it was different ideas ebese exist already. Cha ke ngoku kwakhe idea ba say how about we put this into an album artwork for the next offering, and yaba idea kamabhile yabo ba eksemajita man mdla kukho le image ilohlobo nohlobo Redondo kukho le image ilohlobo nohlobo mna mabhi ndinale image ilohlobo nohlobo. How's about we match as images, because aizo images zintsha eziyana yabo uzibonayo phazi images ebez exister before we actually went into the shoot. Cha ke kakhulu idea of like matching all of them together and make it one presentation into where pelele. What do you mean like bezikhona, which means bezicaptureishwe kwindawo ngendawo then nadibana ke nathi maziridiwe? Yeah. Okay. And then ke ngoku kukho i-response ne-comments nento ezithile ngeziphi ezona comments eniqonda ba eyi yayibona ke le ingathi isibethile kule nto besiyenza? None whatsoever. All of them were, I think is again when you are intentional, you also prepare yourself for the backlash, yabo, for abantu abangazoba happy with your art, because remember this is art, yabo. For as long as busy artist, yabo, awukwazi ucinga njengomuntu who is not an artist, yabo. What you can do is to try and think for them. Okay, cool. If I do this is how they're probably going to receive it. Yeah, and sharp. How do I feel about that? Yeah, so even before Sekupe, I was like, okay, cool, gents. If we do 1, 2, and 3, these comments and singers told, how do you feel about that? The gents were like, no, let's go. Yeah, and that happened, and it happened exactly ngosho besicingele ngakho. And there were comments zasiya kakhulu apha. Definitely kaloku incishwe nguye and ngoku eyona nto uyayithethisa as much as inguye onxibe olahlobo kwi album cover, as lento beyithetha amasoja isigqibo asithathwanga nguye, sithathwe sithi uyabo. Yeah, it's unfortunate ke ba maye izawuya kuye direct, even now besuku in 23 FM with Ulush naye asking the same thing. We had to answer no, we were intentional about it. Yes, ba umabhebeka namasoja, and we knew izinto ezinje down the line they gonna come, yabo. But also on the other end nathi siyabina because abantu abaninzi ya create traffic babantu mayoyibona don't yabo, people were kept on talking, you know. I mean, it's not something that's new under the sun. It was sitsho zikhona issues besike zazenza whereby we use the similar concept, yabo, senze into ebumila bunje mhlawumbe abanye khange bayibone, yabo. But oyena umuntu onemehlo nendlebe oyi-understandayo insingiselo oyi-understandayo i-art, yabo, uzayi-understanda, yabo, because ithethile uba kukho upha nalapha nophaya, you know. There is now, there is then, there is then, there is now, there is ungomso, yabo. It's crazy though. No hambo, there is a journey, but kiyasube si, yabo. But that's why it's crazy, man. No hambo, setha mo hambo. Ba understand about it. Like umuntu would watch a movie and umuntu onxibe okanye enemoluko phakathi, but it's mhlambe it's not like that deep as inxeba. Because inxeba abantu balfind very offensive. Sharp masithi nje a movie where kuzobonakala naba yaba khwetha benxibe ingubo yabo. And no one cares about that. No, because ingqondweni yabo ba I am watching a movie. It's a movie. Gabantu who are in character, right? Why do you want to take that away from us as artists? But okay, cool. When we were doing that, we were people in character.
yabo, but I understand. We fully understand. Yeah, hey, ithethisile. Yeah, no, definitely. I was so happy. and kuwe ke masive kuwe ngonke amazophuma kuwe wena la. Xa ubona ezi messages ezinjeyana ne comments ezinjeyana ne shares ezinje zoba hey wenzani kanti udla into lento ayenzayo dlala ngezinto zesintu ngolhlobo esinxibo sesintu esinjena esisifihlayo izinto ezinjalo ubona into ezinjalo utheni uzakwenza iart ngayo ntoni ndonga nozifunda ke ezinye ke messages yema indoni kanye le ecaba itaboo ingubo Yeah. okanye kuhamba ngogaga okanye kunxiba shades okanye kunxiba ibhandama what durag into ingubo mandiphinde ngathi ndikhawuleze because like ndingayobreakela zonke ibingubo yodwa ibingubo yodwa lebithi ibithethisa ingubo kakhulu kodwa ke Iyo ingubo. Yeah, it's ingubo. yema Nala durag. idurag okay masiqale phaka idurag itheni idurag nayo bebekhala ngayo phayane like Bayithini? bebengayi-understand uba ngaba bamane besithi abanye indoda enjani lena idlala ngelihlobo ngezinto zethu. okay first of all masiqale nilungise lo black yabona asidlali apha yabo ayopopi yes le yabo this is our livelihood is seriously way and to us umuntu ocinga fanele bamhlambi siyadlala then clearly is not getting it yabo le way lubizo kuthi ndingayihambela nangempundu for all I care if ndiyathanda ndingakhulula ngonke ndihambe brutsu that's how far I can go for it. I will die for it if needs be. So what is wearing a blanket to what I am prepared to? Dude, if I was to tell you what I have had to sacrifice for Lewengenzayo, you would understand. But that's a story for another day, you know. Okay. All right. Also, man, must understand you, gents. Ingubo, ithengiswa a shop for public consumption. That's another thing. It could have been anyone. Also, figure shop, ayithenge langubo, ayisebenza for whatever they want to use it for. Langubo becomes a sacred thing. Only for as long as if a shop, anyone can buy it and do whatever they want to do with it. Yeah, but it's just that abantu, because when uyindoda yomxhosa, they think you can't buy the very same blanket and do something different ngayo. Yeah, langubo becomes a sacred thing. Outside of that, it's a blanket. But it's unfortunate that abantu they won't get it all hlobo. Yeah. Thina sisi artist, you know. Sure. Then thitwa ngudla it's a calling. And yezinto it's ideas xa siza ukuthi sometimes iyaziphiwa, sometimes ivela ngendlela, you know. And ungubani wena uzothi unikwa i-idea, it's either imayiti okanye ngamawenu, and then uyeye uyijongele ecaleni kanti ufuna ntoni kanye. This is our livelihood. Someone ongekho esihlalweni zethu ke nanga sozayiqonde lo nto yabo what we are doing and what's the intention, what's the aim yonke lo nto, unless ubudoda bakho busengubeni. Then ke mhlambi that's a topic for another day, you know. Unless kenyani, that's all it takes, you know. Okay, masibuyele back kwi-trio Emculweni. Yes, ngeyiphi eyona ngoma ibe nzima ukuyenza nengoma ibe kulula ukuyenza? yeah. Okay, like it's funny that you ubuza le way ubuzayo wena Cadenza yabo. First of all, ndifuna ucacisa le way yabona yonke le way ubona isenzeka phana kula album ayo resident yabo. I-resident ke i-rap yenzeke nge-accident. Ayo accident le yenzeke pha, you know. And been conversation apha namajita a while ago, and yo bra, and uma B uyicacisele we wathi bendizibuza le bendizibuza yona, and uma B wayondla ndiyahlalela umguy opportunity aphinde I unpack ngola hlobo wayendiphendule ngayo, waniphendula
ndaqonda like ndaxola, it made sense. So into endiyibuza amajita was that except bafethu I ndiyayibona love, you know, the warm reception and whatnot, and people are like going crazy about it, but I was kind of like ndizibuza ndiziphendula ngale way uba kutheni abantu bengathi bayayothuka man le way, you know, why are people so shocked and so surprised? And I mean, it's us here, you know, bebelindele ndoni, like or like ndoni bebecingele ndoni, like it's 3 months gap that we're talking about here. Ngoku indlela abayireceive ngayo le way ingathi senze iway you know, like iway ebingalindelekanga yabo. So umjita wathi xa i-unpacka, you know, kha i-unpacke ngokwakho mfethu ake simpithuba ndiyakhumbula ithetha ngalawe ba like it's because ithetha ngalawe ba it's because ba abantu bebelindele bekukho abantu bebelindele into yokubana anizuyenza le way to elaqondo niqhelwe uyenza ngayo. Now that niyenzile aba bebelindele ba nizuyenza ngolo qondo abakwazi uretracta eza statement oba abazukwazi umatch like abo so ke ngoxa bengakwazi uyincoma la way, they would rather be quiet and reserve as a applause. Yeah, because I mean it's strange umuntu xa ethi ba yo hayi andothuki uthuka kanjani, because when someone is great you only expect something great from them. Suppose ba uyothuka xa benze something that's not great. So now why uzokuthuka benze into abaqhele uyenza? They known for being great and they did something great. Yeah, well, so I don't understand when someone is going to be like, yo, I know guys, like ninothusile njani. So for me that says ba no, ubone expectations is it different. You thought because now 3 months gap is set up differently to compared to before. Yeah, but so now you were like sakwesibona bazokenza njani ngoku now that by 3 and ubani is no longer there. Yeah, but so now a lot of those who were thinking like that ngabo abothukileyo. Otherwise the general public bona ayothukanga because ebeyilindele. Yabo, so now most abantu abothukileyo ngabo beqonda ba sakwesibone bakuzokenza kanjani. And then now the sad part is that ba abaninzi babonile and they are disappointed that ba iphume ngohlobo iphume ngalo, because as much as babe expectations, they were also hoping that it fails. So ngoku umuntu qonba shit, now they can't go back and so now angikwazi buyela back and qonba I know I'm retracting because again there's my ego invested into this thing. There's a whole lot of things. So I think just trio is the future. Yeah, just to ubuyela back kulo mbuzo wakho wena kadenza uba which song engathi yasokolisa. To be quite honest, I don't think eyakhona ingoma engathi yasokolisa more than kwezinye ingoma ifika imameli albums nengoma ezifana no True Love, amaphupha, uDear Olady, you know, ingoma apho sisakwazi ukuzikhulula sastrip sa vulnerable yabo. So for as umuntu oyindoda sometimes ayonto ilula leyo yabo, beka imbilini yakho uzondlala ya uDear Olady majita achaza inhlungu yawo, you know, True Love thetha ngezinto yawo Posmo amaJohn Besuka. But I personally uyabona when besiphakwela kuphaka uDear Olady sizama ukokotela la hook. Even the actual song, I don't wanna lie, emotionally nda weak so many times to such an extent ndikhumbula siye ku DAs or the other weekend say phumile ke beat bayingoma yenza amajita bebuza pha bayise I chorus ihamba njani emajita ikhona dide ndiyidlale nje ipiece yayo but anikagqiba ndiya struggleisha man into ibeyenzeke wena mfowethu benisithi in the middle ndimyandawo yami ke sacred place phakume sabugadane neplans zami xa ndibhizi ne-creative endiyithi ndiye kuyo yabo phaa ezinhlanini zami ndikhalela I broke down so many times I don't know yabo qho xa ndifika baye ndiyabindeka man yabo cause and to such an extent I believe it was a healing process in a disguise yabo
cause siye senzekelwe izinto singabantu siluza abantu especially into edibene nokulahlekelwa umuntu onjengomama uyabo. Umama it's a figure ibalulekileyo kakhulu ebomini yabo, ungabikho kwakhe kuye kwatshintsha izinto ezininzi yabo, nakuwe man wava ulahlekelwe zibruza ngamatime, but le iyahita different kakhulu. So ngela xesha ubhala la ngoma I cried so many times in the middle of indiyeke like hey I can't take this no more, same as kwi-verse xesha ndibhala i-verse ndiye bekunzima yabo. And I fully understand and we fully understand why inala impact injia nasebantwini yabo, because it's kunyanyaniseka wa vulnerable wazikhulula uba no ndifuna olhlobo yabo. Nomuntu oyimameleyo la ngoma even uye afumane le feeling siye sathi sanayo ixesha besiyenza siyicompose okanye siyicreator, cause siye sa real sanyaniseka kakhulu kuyo. So la ngoma is one of the special songs. Yathi nazi ngoma zininzi Bro Love, Cooper, Onumber, but uDie Oledi uze nenye uye wa heavy uyabo, emotionally wa strain. It's a beautiful song nabantu abemamela even sisters ama Eastern Cape imnandi mntase but ibhlungu uyabo, imnandi ibhlungu. It's one of those songs, you know, in a soul but it's very touchy, you know. So I would say I personally la ngoma yaba nobunzima nobunzima weight inoba nawe xa uyimamela mina wathi one phone the same day iphumile. I remember you called me etc yabo. It's a heavy song and I believe kangokuba ndina nephupha izolelinye engathi sifonwa ngabantu abaninzi amajita akhalayo asend videos zawo imamele la track. I'm like wow, I just believe this is the impact yabo. That's the song is ezenayo. And before the cut and sure. Before ube kanti uyangena kula hook, nguwe umuntu osuggest into bani sawuyenza ukwamle hook? Siyanikana task. I mean siyazana strength zethu yabo. Ikhona mhlawumbe nobunayo ibeat udla okanye umabeat nale beat mhlawumbe ifikele kuyo kwi-produce uzawusho baye but ndiva wena man khawuyokokotela i-chorus same applies na unqobe based amandla lewe yabo. So into lolo hloba man khawuyokokotela i-task eninikwe i-collective ngokuthi nje ba man khawubethe le penalty ifakona uyithi nganje okayijona yenza isikazidani iwithi gaqa ibe ngathi i-opponent ingabelieve. So yeah, it was one of those amajita. I know it was a task I was given ngoba no man malukwenza umsebenzi and esibani sitsho now I struggled and I believe not mina ndedwa nawo amajita. I believe the same because yazivana lapha kubo. And you bring back ingoma ne-hook athina amajita kama I say waphakamisa athi atsho yiyo ndingakayigqiba ngokwakho no. I remember because studio ngala means ase studio kwafika no Magnus pa ku DA kugcwele quest yabo umnandi man ku vibe eGrand ebesithi nasi lizohamba olhlobo but andikayigqibi man sithi hayi no this is the one yabo, this is the one. By the time this is so record everyone like no thumbs up yabo. Mhlambe omnye apha kuni kule ngoma Die Oledi ikhona ihambe njani la process yokuyibhala la ngoma xa uyifumene ke ngoku nansi ke i-concept? For him na ibe into esondeleyo le concept kuwe? A lot, because when we got there, I remember there's ukuva beat qala and ucinga ba okay what am I go sizawuthini kule beat yabo. That's the way to live ikhona nodla cha sasiba ku days we were like it's either we do it's a girl song or it's a Oledi song, but we were like nah Oledi song we're like Oledi song. And I was like yo Dondo, I think you're gonna be the one oyenze hook lewe yabo, because I could just hear Redondo's different ways of approach that I don't have as mapi yabo. So I was like Redondo wa nambona bangathi nayo le mane ishwanjwa I was like that's it. Lamshwanjwa that's the melody, that's it. You're gonna have to just go and find the words for it yabo. So yeah, I think that I wrote my verse before the hook was even done. Because I knew the concept already. Yeah, bro. I knew the concept already. So I went home. The writing process was, I think it was one of the easy ones for me in terms of
not the feeling. The feeling was there. It was hard because I could feel the pain. But in terms of, I think it's easy to be honest, man. Yeah, bro. It's easy to be honest. So I didn't struggle. I didn't struggle with the writing, but I struggled with the emotions while writing. Yeah, bro. It was quick. I wrote it in one setting. It's not one of those where I wrote and then I penned and no, I wrote it in one go and I was like, this is it. Yeah, but because I'm being honest. That's another thing. When you have to be honest, there's songs where, because a lot of people when they write, they always want to be competitive. You don't have to be competitive when you're writing about experience. Yeah, but we're coming with different experiences in one song, and yeah, that's how I felt. It was easy for me to write. I didn't want to be too. I just and I don't care how the donor is gonna come. I don't care how the is gonna come. But what I know is that they are going to bring their experience, and the song is going to be beautiful. And look at how it came out. Yeah, bro. Wow. Yeah, for me, it was different because you must remember, I'm fortunately or unfortunately, I'm the only one emajiteni or semi oleti elsaphilayo. Yebo. So obviously it was bound to be different. Yebo. Salbeka uletil ka return, salbeka uletil ka mapi, but elkadla isaphila. But ingoma it was not more about ukuba abazali basekhona okanye abasekho ibiku embrace nje umama, you know, alive or otherwise. Now while I was composing elami icala, and then because even though ndisenayo umama but andisenayo tata, yabo. Yabona ke wena Cadenza xa kubekwa umzali ekhaya lakhe lokugqibela, kukho elinye iculo elidla ngohlatyelwa pha kulamaculo asewisile elithi bekithemba lakho kuye, bekithemba lakho kuye, bekithemba lakho kuye, uthuthuzeleke. Yabona mna benringelwa lela culo lasewisile while I was composing. Yabona xa abamama besenza ucoceka kuhlatyelwe la ngoma uyaxoka, abase kuthiwa utough kangakanani na soze unga break it down star, akhathaliseki noba uthiwa uvelaphi ungu-Hercules uyaxoka. Yabona leya bethu uqonda ba like uphelelwa ngamandla, you know. So mna ndithe from la experience yobana ya like i-olet lam ndisaphila, yabo. So mandilgaye iflowers zalo while ndisaphila, ndil-embrace, ndilipha amandla, like, and also ndibulele elo thamsanqa loba mna ndisambuka, yabo. Because unethamsanqa star if you are in your 40s and i-olet lakho isaphila. You are very fortunate. You are super fortunate. So yeah, eyami experience a bit different ngolo hlobo from emajiteni, yabo. And yeah, I think neyam ibingekho nzima, man. It was pretty much ibilula because everything that I shared pana on my verse is my lived experience, and ndingayithetha, it's like it's almost freestyle, like it's almost freestyle. Ndingabhala nenye ivesi esibini neyesithathu neyesithandathu nakakade, you know. So that was not enough in actual fact. It was not enough
but ke ngenxa ye construct ke ye limitations engoma yabo 12 bars akwazi udlula so but it was sufficient for ukwenza lamsebenzi ibi uthunyiwe yabo but ungakulinga ucinge fana ba as always sizibhalileyo pha for ama oledi iqala phana iphele pha no like kukho a whole bible you know awumboni from uMadodwa atyatyadula uthuka sey ku 16 ku 12 akanotisanga ugqithile I think no 16 zenu eyami exceedile exceeding 4 bars and I believe you didn't notice that because it's never enough man it's never enough yabo thethwa ngesikhukukazi pha yabo ungathetha kude kuse pha yes mhlambe any collabos features esingakhange mhlambe we should have had kwi album yenu esingakhange zilenze kule final project asobe ngathi isikhomba bana khona amajezi akho bani quite a number I think if ubabe kusiya ngokokubana kulindwe siyesa kufuneka silinde i-features zide deliverishe ngengekaphumi nangoku i-album because trust me siyenzile into yoku reach out to abantu silinde abantu ba promise bathi no ndizawudeliverishe because nathi besinayo le eyethi i-wish list yabantu esihlalelayo collaborator nabo yabo but ke i3 months kaPetrine ehambayo yabo bengazukwazi ulinda estishini umlibe wezulu ukulinda kwisilazi besingazukwazi ulinda ukubuya kaNxele yabo ke kanyanzeleke kuba umsebenzi uqhubeke and with or without mhlambi bayiphosile leni itrain but bazayisigcuze landelayo ibus you know khona omnye ufuna uthetha ngayo hayi what feature but features khona zona no zikhona features khona Alpha P dot Ovusi Chase banomnye of course late Bravo RIP yeah and ke chapter 1 lo baninzi abantu asibaproshileyo bra abangakhange balenze abaninzi plan bakhona nabalenzileyo but nabalenze late yabo balenze sesi ba deliverishe sesisubmitile sesivalile into yoba naye ngoku like business submissions because i product bekusefuneka si submitile for mixing and mastering yabo and then after mixing and mastering funeka si submitile for distribution so saqonda ba okay sure so sibambise sizikhona sizibambileyo ki-vault yabo esingazozipapasha ngoku yabo simile sibahle cadence sibahle ta mhlambe one uqonde beseyifuna nyani lena cha ke udeliverishe emva ke mhlambe one ukhulu okuzayo besi were in talks with uZakwe. Okay, yo. Wow. We were in talks with uZakwe. But kukhulu okuzayo watch the space yabo. Watch the space and funa ube mina mhlambe besa Cambridge mhlambe that's why. Beso yi. Yeah. Kaloku uya Cambridge ngoku sport bale ku Betway wakhe. Maziri. Maziri kawuvela insizwa eqotho sozisabe. Uzaku ngumfowethu man. Hayi nobe bebusy man. But into zininzi. Yeah. And nathi ke siya understand yabo. Yeah. Yazi ke kule sound benichaza ba ikhona eni adaptileyo eniphinde nazana le nadibanisa nahlanganisa. Nenze njani to make sure that your voices styles zenu ziya balance kule album intsha? Yeah, yabona wena Cadenza xa also uyenzi way and kulithuba uyenza way uba nespillion so I'm sure like now where you've been controlling microphones ne cameras ne post production for quite a while now, so I'm sure you find indlela ezilula yezenzela umsebenzi khap yabo. So with le 20 years plus sinayo emagxeni sizifindile man indlela esicinga fana ubana zingasenzela umsebenzi lula in order for into yokubana
esa stamp sobu 3 months cup still sibe embraced but sismerge into the current yabo. And get away it can only happen only if you have taken time to master the art form. Sure. Yabo. Ayondo is of a fall from the sky. And also nalawe yozazi yabo, self introspection, benesikhathi sakho uzimamele and meditate ba wena uhluke njani na kubani, you know, because ungadlula lonke uMzantsi Afrika soze uphinde udibane nayo enye 3 months cup or even something that comes close to le unit awusoze udibane nayo akhathaliseki noba ungayapi na rebreed. So yeah, see we are blessed ngolo hlobo, we are blessed like that. Yeah. And kakube umuntu uqinisekayo phakuni ntoba hayi kaloku sulibala ba silapha ngoku adjusta kancinci like ukwenza sure ba niyabalansa kahle. Yeah. No, zikhona. Yabona? Okay. Remember, like it's group team, and ivesi yakho ayo yakho. Ivesi yakho ayo yakho wedwa. Yabo? So you can't be married to an idea just because yakho. Yabo? The minute the idea uyibeka phezu kwetafile ayisiyo yakho yethu sonke. Yabo? Okay. So yeah, also another thing I think is the thing ba right group as operator ngolo hlobo, Yeah. if ever zikhona. yeah. Because the minute uza ne-idea awukwazi uchata man ne-idea because xa uza nayo uchate nayo awuzofunda uba mayitshintshe ithwikwe phana yabo. So with thina itroke etafileni idea sizawuqugula sizawuthini Mane ukhutshwa. Ukhutshwa kufakwe. khutshwa kufakwe yabo, and then it becomes lento siyithanayo sonke yabo. Akho mini mhlambe kuwe ke mhlambe wakhathazeka ngayo liqombe kuchophe kakhulu kodwa ngonke lyrics zami. I mean as bite esisho nodla singabantu abane experience, we know what we're doing, but sometimes uyakwazi nje ukulahle nayo nethile for umzekelo mina ku gratitude ania. I think ikhona ina ipeli nandenze wrong and I didn't notice that. Yeah. After some time udla xa uyimamele lento abuye mana man kwindawo ethile man yabo. Enjena nje xa siphinda seyimamela sonke sinothanga nophela ngoba man there's no way. Exa siyomamela sibuyela back to we records. Man actually in this light deal and we had to change landawo immediately and sabe sitsho nathi imagine bayibiphumile le ilo hlobo yakwenza uthethisa abameka na ilegends yakwazi uthethiwe ilo hlobo. So le ntethwa ngamabi I mean iverse yakho ayo yakho wedwa, it's a collective effort, you know, whatever we do. So siyeke sibone bay even naxa mhlambe uvuba ayingathi iverse yakho idyevejeve yabo ikhona lapho kwi features ezinye ibikhona enye bikuyathumela umjita la yayithethu sayincane strong xa qombe emfowethu and kwanzima man bayisayi address kanjani lewe qomba no chance we have to be honest asukwazi uyeka lewe gqiba iphuma irecord Thomas Grootman athathe ilight yabantu ayifaka deep end ogqiba inika ne swimming kit yachoya pha yadrown yarhabula yodwa yabo qomba let's address jonga mamani mamela mfethu man kunje na kanje ungafumani kakubilewe yabo we believe man yabo you can do better khawuqinise cause and also ke ngoku samnika nje ibeat wabe engazivanga ezethu iverse baye mfethu agibisela amaGrootman man asifuni bengathi yabo otherwise hayi no understand umjita nyani wabuye ejimile naye kakhulu yabo. And also kwelicala le sounds enye into eyenzeke lento ubuyithetha ubuthina yabo siyazazi apho ingcambi yethu ivela khona. So into eyenzeke noba asizo beat makers or producers but siyakwazi uproducer siyakwazi uhlala naye engineer okanye beat maker at times yabo studio exemfethu sinike ideas okanye reference okanye sifuna sound olhlobo yabo na kwi beats siyakwazi usuggest how about wenze ibeat ebumila abunje so that izawukwazi uaccommodate nathi yabo akwezi I mean izawukwazi uaccommodate ubuthina yabo and fusing le sound ikhoyo so naphasi hands on kakhulu when it comes to creativity, not just only ukubhala lyrics. Wow. Yeah. If someone never had i-Dreamers Cup before mhlawumbe sizingiphi ingoma ezimbini enawukhawuleza nithi makazidlale apha kule album sithetha ngayo i-Trio chapter 1 inzima ke ngoku ezimbini
kwi-album engaskipeki fona kuthi abantu bacinzima nocofa uskip uzawuthi hey izawumthumela lapho uyekephi iba khona lanto mhlambe injenge demo kubomba bani khawumame lapha nje and also it depends abantu abathandi there is different folks, you know, there is different strokes for different folks. For umzekelo omnye umuntu uthanda into ene soul, omnye ufuna kurechwe, ufuna uva la uyasestratweni. Kwenzeka lonto nangoku abantu nakwesesa supposed apho ba ngephi ngoma abantu abahalela ubona i-shuttle music video ubona ba i-mixed feeling, but ezinye bathetha into enye yabo kwezinye mostly, but ubona ba yeah we have different, and I believe like I think lo mntu no ngaske nimbuze mno ba like for what purpose. Yeah, exactly. Yabo because ndingamdlalela man call you yeah. Ngamdlalela call you ba ngumjita osa busy uzama yabo udlala umasiqashelana nomuntu ancuma naye yabo, ngamgaya call you ngaproposa ngo call you yabo, fonela yenye itsotsi yami ithi kusedla hey jonga endilapha esipoint emall man hey dihlelele pakuma endlini ndicelwa ifoba man ndiyomthengela uyakhohlela songo ndifika beIsland apha kukho dry cough no wet cough, I don't know which one I must take now. Ngonya mfonela akaphakamisa ifone ngondlala le phone le number utheni ungaphakamisa ifone yabo unphakamise nizihlelele endlini wangicela uba uyakhohlela man nokuthengela ngondilapha ngondiyakufonela want dry or you want a wet cough, koko uphakamisa ifone, why don't you pick up the phone? Call you, I wonder kutheni ungaphakamisa ifone yabo lakha kanjani. People relate to different songs ngendlela ezahlukeneyo yabo, but just people embrace the love, man. They are just like, you know, mad receptive ngale products ikhuphile, and it's well received, man. Wow, it's just love. Yazi ndithanda ukuzithemba oko because mhlawumbe umuntu ebenothi adlala u1 no7 wavele nje uyithi nje etafuleni nje skethe ibuffet ya khomeka baba what purpose ufunela ntoni ibuffet because sibakhuphe estratweni sibafaka emashitini ebhedini, sikukhuphe ebhedini sikufaka kwenye kona uthi uphuma apho sikufaka eklabhini eklabhini sinxibe vanga sikhupha sikufaka hayi jemela. Ya ndinemibuzo nje yokugqibela, mhlawumbe ngokuseseniyiqebile konke ialbum intoni leni benifuna abantu bayifile bayive after sebeyimamele ialbum? Beautiful. We wanted to take them on a journey, on a nostalgic journey, yabo, because from the intro nje alone, the intro takes you good journey nje 3 months gap, and I can't wait for the next song, yabo. Then the next song ikuthathe ikufake kwenye kona, and another one ikuthathe ifake. It's just a lot of people xa bemamele bathi ba there's like the 3 months gap ndiyaziyo, but a very mature version of that 3 months gap, like the way you guys took us back and then nasizisa kungoku, and how things are looking for the future is just unmatched. Yeah, well, that's exactly what we intended, and abantu receive exactly ngohlobo esithemba bazoyireceive ngalo. For me, if you wanna about, you think the album is a success, when the answer ngiqobokunika yona, how people are receiving it and what it does to their heart, because I always say you can have a lot of numbers, a lot of people that you call fans because they like something about you, but when you have them in Tlizien, you have them forever. Yeah, bro. You have them forever. You have a fan base to fall back on even when you're no longer at the top. Yeah, bro. Because they're cherish fans sing about songs, they're cherish fans, but you have those fans when you're doing a 3 months gap, because there's a lot of people with thousands and thousands of followers, but you can't pull 100 people to a venue. So how good are those fans?
if they can't even come to your shows. Yabo. So abantu sibafumene apha, and that's success to us. Yabo. That's a form of success that is very fulfilling. Yabo. Because ukhuphe inhliziyo yakho yonke into a project, and abantu bayireceive ngenhliziyo yabo nabo. Yabo. So that's a form of success that people should not really take lightly. Yabo. Yeah. Hayi ke basically silahla ngambo yethu ngophoyani mntanami. I3 months cup yamandulo iseyiyo namhlanje. I mean into ethwa ngumabhinyani. Sifumane abantu sometimes xa udibana nekugilana ne-comments apha endleleni like umuntu yo Magrotman le album ngathi niyibhalele mina yonke yabo. So basically uyayibona lona le nganiyenzele la muntu sikwazi siye sangena kwizihlangu zabanye abantu yabo. As much as sine stories zethu ne experiences zethu, but experiences zethu ziya relate nakwabanye abantu yabo, and also ezinye izo zethu zezabanye abantu. So basically le nto ngomabhisi sichumisa inhliziyo man nemiphefumulo kakhulu, of which into esazelwa yona leyo impiliso yabo. Le album iyaphilisa, abantu baphilile, balekile noxa kuphila abantu mabaphile abantu. Lisho i3 months cup, abantu mabaphile, masiphile isizwe simnyama, masiphile isizwe sensundu yabo. Abantu mabaphile, mabaphile abantu balekile. And bawayijonga le way wena Cadenza Grand Sharp u3 i-album ne, but at the same time i-album nje zistory zi4 3. Think about it, zi4 as a story, you know, cause udla une story sakhe as akubreakela akugaya i-access kuso in every song udla une story sakhe, noma B une story sakhe, or Redondo une story sakhe, i3 months cup ine story sayo as a collective. Okay. So yi cocktail angasoze uyithole naphinale, cause udla is taking you on a journey, as Mabi says, yabo, is taking you, I'm giving you access into my journey. Mabi is taking you on a journey. Redondo is taking you on a journey. Now those 3 stories combined is former na 3 months cup ngenye ke ngoku journey on its own. Yo, so kuleyo yayithethayo Redondo ba ye Joe Machita le album ingathi nibhalele mina, imagine ngumuntu oyi1 nochoyo. Now umuntu oyi1 othi le album sibhalele yena, but the story ezi1 2 3 4 sibhalelwe umuntu oyi1. How much more fulfilling can that be? The wholesome, like anyway nje anyway yabo. So akwenziwa ngaphela sonwabe apha wena Star, you know. Abanyani ke bendirhalela uyazi ke nale into ba ningabantu ababhizi abasebenzayo abenza lena nalena nosapho lukhona kwakulento lena kufuneka ujongiwe. Ixesha elingaka nilifumana njani lokubanyani ngoku sinini kwazi ukukhupha umsebenzi ololhlobo? Because kaloku le album lena ndingathi mhlambe xa unocacisa ngokwempahla kwi-texture impahla sisaskipa sokugqibela siqinileyo fabric. Hayi just nje ndiyenze bemfutshane la udla bekho ayimention akuthola yazi i-calling xa ungarespondi kwi-calling yazi kwenzeka ntoni, uyagula yabo. Basically lonto we have to make time, ixesha funeka ulenzile, it doesn't matter ewe sinaza uxoki ukhusapho abantu bathrowile kuyaphangelwa, but we make time because siyayazi sityunjiwe for lento siyenzayo, ayingophela sonwabi, you know. Ayingochongana lapha sivele salapha Sunday abanye sinezinto ngoku kufuneka leqa endaweni ihle, but we have to be here because this is the main priority yabo. If ever lento ayihambi grand, eventually yonke wethu ayizohamba kahle yabo. Like ngicela ungaxokisi yabo, yonke financially, emotionally, spiritually, if you don't respond to this calling izinto zawulapsa. So lewe masilenze ixesha noba kwenzeka ntoni na,
yabo akho excuse ngako sometimes yakwazi okay no South amaxesha sikwazi nje ukhawulelana yabo inxa ingxaki ezininzi but we have to be there, we have to make time ixesha funeka silenzile for yona noba kumnyama enhla it doesn't matter, we have to be there noba kuthiwa hamba nice nangoku hayi le ngithetha ngayo ngezi sacrifices ke bendithetha ngazo like of things we have had to sacrifice yabo. We've had to sacrifice a lot for Lewe when I start. We've had to sacrifice friendships for Lewe yabo. We've had to sacrifice careers for Lewe. We've had to sacrifice relationships for Lewe. We've had to sacrifice a lot, man, like a lot, you know, for ke ngoku omnye umntu to come and misinterpret bro my art form. It's a form of disrespect for me, yabo. That's just to add. To think about the album ibiyenzelwe uba mayiphilise abantu. The spiritual wars in the making of the album. Like that's something we didn't talk about. And it's crazy that now that's it, la phase, we hardly talk about it. Because during the making of the album, there were so many spiritual wars. Yeah. Can you share? I'm sharing now. Oh, okay. No, there were so many spiritual wars. There were so many things that were trying to stop the process of, like, there were so many things to an extent that Sisonga Sobai 3, we had to sit down and talk about it and be like, yo, gents, I don't think I'm crazy, but I feel like spiritually we are at war. Attack. Yeah, well, spiritually we are under attack. Phansi koxinizelelo And nomoya. if we if siveske si ignorishe leonto yoba spiritually we are under attack, sizoba sengxakini because sithi sobayi 3 and asisebenzi sobayi 3. Because what's going to happen is it's also going to affect external parts of this thing. Like abanye abantu sisebenza nabo bangayi understand. Like besinento yoba abantu sithi sisebenza nabo vese baphelwe ngumdla. The features. Oh, No, not just features, nje like a lot of nje people nabantu. bese baphelwe ngumdla. Like Like umuntu ofana nawe nje kusecadenza. Okay. yabona nje bakhadezo yabona access esinayo kuwe ngoku and basinga veske next thing khadezo akaphendula akaphakamise phone. Like abantu baveske badinwe like and thina bese understand what was happening, bona by understand. We even had to sit TT down because TT is the one who was recording and mixing and mastering the album. Yeah, but it was like, TT, we feel like 1, 2, and 3 is happening, my bro. And we feel like now ungaveske utyhafe. And TT was getting there. With the time but this thing, he was like, I feel ngolu hlobo nami makrop man. Because when we started, everything was smooth. Nje in the middle, then akusebenzeki, like people are not available, people are not showing up, people are just too busy, things happen by exec so like I'm spending like 2 weeks without Tina when we're on this kasiki zone Tina we can record every single day. Yeah, bro. So I feel the spiritual wars, but sagqitha nakule phase sagqitha because we had to be honest. Yeah, bro. We had to be honest and face that and do what needs to be done and move forward. Yeah, bro. So it's a lot, man, that went into making this album. Yeah, bro. It's a lot, and it's one work that I'm really, really proud of. Yeah, bro. I'm proud of this work because it's the first full body of work since. Oh, also, the making of the album was a healing process for us. It was a healing process for us because remember, we had to grieve, right? We had to grieve a loss of a member. Something you shouldn't take lightly. We had to grieve a loss of a member. We had to find peace within ourselves and be like, what happened. Yeah. Life goes on.
and we had to sizikhulule thina Yeah. emphefumulweni nasezinhliziyweni zethu and siphile. So indlela yethu yoziphilisa was ukwenza le album. Okay. Hence iphilisa nabanye abantu abayimemeleyo. Sure. Because nathi we had to heal while making this album. Yabo. So yeah, man, it's again, I'm proud of myself. I'm proud of Udla. I'm proud of Redondo because I know what went into making this album and I know how far we've come and I know struggles esithatibana nazo trying to put this body of work together. Yabo. Kwakunzima. Ay. Nisebenzile. Mhlambe njengoba senisebenza ngoku sezikhona mhlambe ningabantu ke nina esibazi ngalonto izinto itho into yini ithandayo. Mhlambe ikhona itho mhlambe singayi lindela mhlambe ningaqala kuyiphi city. 100%. sijonge ukwenza i-trio tour but izojonga i-garden route yabo ebesikhe sayihlalela phansi kuqale before siyofika e-Eastern Cape sifuna uqala kwezi outskirts man ezi towns ncinci zilibalekileyo yabo zinga kuphi kana Old Town. Nice na. George. Ceres. Robertson les black yabo as black ngathi because we believe into yobana i-3 months cup ine footprint kuzo zonke as black yabo even na izolo if not izolo elinye besifumene i-request isikhwaza ePlattenberg Bay yabo. So we believe ba i-stamps e-3 months cup noko yabo sixanfizekile sufficiently that kuyanyanzeleka ba sofikelela kuzo zonke manez black yabo. So itho yona into for sure kakade abalandeli mabayilindele yabo. Obviously ke ayisoze ibe kuthi kanti siqebile ukwenza itho singakhange siyofikelela Eastern Cape. That's where the spinal cord is at. Yabo. Eastern Cape yonke ke large ukusuka uqala Ebeha uyolahla le thatha uyofika Yodlula ayipheli ubizana ndiyasikokstart doni ezona black ngingafani bandiyahalela amajita siyofikela la kuzo man iBotswana neLesotho. I would love and we're fans there. KZN we've been there but zange perform in KZN we have a huge following in KZN. What do you mean zange perform? I mean not as 3 months cup la project asikuyo it was I wouldn't like okay sure. But menibona nami kula collabo yenu nozakho yeah bendibona ba niyaziwa kakhulu kwela cala and yaphili hip hop ayasithanda jonga i-movement yaphila yaphila ayarap amajita phakela cala abadlali yes okay sabanjiwe culture. The last one mhlambe ke ndiyayiva le yathona ndona mhlambe what's next after le chapter yazi ngicumisa sigele meheta yazi kodwa ngayazi foni imbuki isibhala incwadi kuthiwe chapter 1 right now iplan yethu siplana ushutela i-music video for each and every song on the album yabo sashutela i-intro uzuqonde you know i-intro sayishutela i-music video epheleleyo sifuna ushutela ne-outro even neskite somnaka zonke sasishutela zonke according ngakhoyo so yayiplani leyo yabo sigqibo release i-visuals zikamama ngoku beautiful ones beautiful visuals so yeah you know so that's the intention yabo say aska spinning around pa go MTV base. Not yet. Okay, happy. But beautiful music video. Thank you so much. Sure. Ukona mnyo Ostro ba ikona into landelayo. After the chapter. Any chapter. Oh, any chapter. Yes, Okay, let's be honest. It's obvious by any chapter. But the question is when. Okay. That's gonna be a big surprise. When is Okay. but any chapter.
Okay. enye chapter Izawutsho na izathi 3 or chapter 2 okanye izathi 100 hey izawuthi chapter 2 chapter 2 Solo into trap Cadenza is trapping suka uchap yamini Cadenza and trap machine hey agent ithunyiwe uyasiphungisa usiza nechips unazengazi yasithambisa hayi no sesincokola nje ngoku like mhlawumbe njengoba nihlala endaweni eyi-1 nisebenza kunye mhlawumbe nijongana ixesha likhona nto abantu abaninzi bathanda usebenza kunye bangajonga mhlawumbe nijongana ixesha jongana ebusweni no like frequently checking each other nah we check almost all the every time day yazi enye iway wena Cadenza endicinga fani ba mhlawumbi singabe siyithatha like excuse me ngabe siyithatha lightly yabo abona singamajita ewe ya shop up siyazana siyafestana na fantuka but as bandikhula I'm beginning to realize into yokubana every day sidibana namajita we si introduceana to a different version of ourselves. Because Redondo is not the same Redondo that I saw yesterday. Mapi is not the same Mapi that I saw last week. Because at least ngoku ke wavuka yobhafa nje insimbi kancinci kancane yabo. Last week ebe ngu85 kg ngoku at least uphaka oma 70 wehlile. Yabo. Senchuba like nam I don't come across as the same Dla that I was yesterday. And to me that's one thing that keeps me alive. Yeah, I every day I look forward to meeting a new Redondo. Every day I look forward to meeting a different Mapi. Every day I look forward to going out there to introduce a better version of myself to my fellows, to my peers. Yeah, because nabo badibana nam ndikwe yami trans ndikwenye page ndikwe yabo so siyakhulisana ngolo hlobo. That's one thing that I think is keeping is becoming the bloodline kule unit yabo. Is looking forward with that excitement obana I wonder ndidibana no Redondo endaweni namhlanje. You know, I wonder. I don't like seeing this nigga. I can't. Yeah, sifuthelana. I never look forward to seeing him. Sifuthanisela grand wena mfowethu. Hayi smoke mjita kanginyi because nimphefumulisa ngopipe yabo. Otherwise ke nokubethana ngembono kuba khona. I mean that's something that's natural, but we have ways of dealing with such yabo, and siyazazi into ezinjalo. It's exciting naleyo ya kulapho siyakhulisa mos into ezibumila bunjalo yabo. Otherwise no, it's all true love, bro. It's all love, man. It's all love, bro. I think it's the understanding that you know the saying that says you don't see the world as it is, you see the world as you are. Yeah, bro. And I really had to I always remind myself of that and trying to understand that Dla is different kum, that Redondo is different kum. I can't expect myself from Kubo. Yeah, bro. I can only hope that whatever I see for them, they see for themselves too. If they don't, I can't be angry at that because it's not my life, it's theirs. Yeah, but I can only inspire Dla, and Dla can only inspire me. If whether or not I take the inspiration to the next level is up, yeah, bro. So I show up for the gents in hopes that they will receive my showing up in Golshobo, in the by receiving all. And if they don't, I should be okay with that. Yeah, bro. It's something that I'm learning as I grow, because again, you don't see the world as it is, you see the world as you are. Remember, my reality, reality can never be the same. It's different. Like sing about Nigeria, we can never have the same reality because
how I was brought up, my experiences, my privileges, and a whole lot of other things that shapes my reality. So that's how I see the world. Yeah, well, so I can't expect that from anyone else. That's why sizoqonda umhlela mntana uthi wena, she's okay. You know, because again, my reality and your reality is not the same. What I've been exposed to and what you have been exposed to is not the same thing. So we need to be careful singazifuni kwabanye abantu. That's not our job. Yabo. My job is to uphokozela ikomiti kadla and hope that by I will receive that and take a sip of it and grow. Yabo. So asoko sinqola ngomculo soloko sinqola nangezinto zokukhulisana, just life in general. Yabo. Singabana abafundayo nencwadi. So if nidibene ne quote or the chapter and khumbuza amajita and yazi if nisharisha kanti mhlawumbe udla experience ethile yazi bazamsharisha lo quote udla because izamnceda to le ebevela kuwe. Yabo. Every time I come across something cool or something very informative, I will share it with the gents, because and if they happen not to see lena nibonayo pha, it's okay, but I did my part. But say I think this can work for you. Yeah, so singabantu abanjalo, we've been like that for a while, and we're becoming better and better at that because sine responsibility. Sometimes asibonani, but xa singabonani bikhona nikhumbuza udla, I need to check up on la bike say we're good. Yeah, even though just something as simple bike say kanye benifuna ukuqonda lonto nyani ba mhlambe ni checkana how frequently like momjomba like read right just njomjonga like ngqolo right bra like akhona ishoda ngayi like right like umjonga nje like umphefumulweni kwezinye izinto ezi around yena right like nje into ezinjalo nazo. Also ungajonganga nojwanga man yabo, sithembene kakhulu uba ngaba ndinento like angomuntu andikhulanga ngolohlobo ke mina kubona izinto awukwa like lanto kuthiwa indoda ayikhali, but kulamanene xa ukho into engathi idlumzi yabo ndiye ndingazibandezi ukuba mandizibike okanye mhlawumbi xa ukhwelo hlaba okanye lokhwiniba. I feel free ngakhange ujongwe nojonga, so nalo xa inalo nto engathi yambotharisha okanye yamphathanga kakuhle, you know, uza ngaphambili emasoja khuye so and then we'll find ways and sizame man ukubonisana noncedisana yabo. So it's not a matter of being checked xa unayo ingxaki, ukhululekile cause ngabantu obaziyo yabo, even more than your exact family members yabo. Ngabantu bokuqala ifika ungxaki ngalamadoda amabini like with ndingakhange ndijiye okanye ngithina abantu bokuqala bayifi khona iwe serious yabo eksemaphi okanye ndla okanye ifake igroup yethu ilwe kusebafo bethu ukhwene nje. If we have to meet sidibani okanye siyigqugule kwalapho yabo, then that's how we roll bra. And inqabile man kuphela usuku yenzeka ngempazamo lonto singakhange sithethe sijonga mhlawumbi once in a while, once in a blue moon, but almost every day we there. Izenzekelele la way yabo, like we have we have somewhat created a safe space, you know, amongst the three of us yabo, cause sithembene like that, you know. And I don't think ukhona umuntu or aphakoti soyi3 onoze I feel ngathi I know I feel like amajita anhwelu and you know, we've got each other's back like that, you know, through thick and thin. And back to the way bethe to my be perspective, yabona like le class ngiyayikalela ibela apha licook. So it2 so bestringe le glassy one, the same glass with the same coke, but perception zethu zinga different. Mhlambi wena you might see it half full, mna ndibe ndisithi this is half empty. None of us is wrong, say right. So it2 qha kuyana ngento yokubana
eyakhe perspective uyijonga from imehlo of being in lack of okanye wena uyijonga kimehlo of being in abundance. Okay. Hayi lento umbuzo lona uya kwinto yoba abe Cape Town ni la group E1 engazange yathwa iphelile isaqhubeka namhlanje and still dope and uba ngaba abanye abantu kwezinye i-provinces abanye amaphondo xa kuthethwa i-Cape Town into yokuqala ekhawulezayo bacinga bakuthetha ngomculo bacinga nge-Dreamers Cup and isiyahleli and isavutha futhi and ndifuna unibulela ngaloo nto le i-Cape Town nisayibambi nisabeke phambili mapping noba nangoku nivulela abantwana nangoku basebenze nani basebenze nibaqhwabele futhi mabheke phambili kodwa nawuhlala nizi-legend apha kulomculo we hip hop apha eCape Town niphakamisile nisayibambile andikayibona enye igroup esayibambe ngohlobo ngaphandle ba ndiyaxoka ndiyaxoka andixoka ndiyabulela ngaloo nto leyo andiyazi noba siyivale na benifuna ukudlulisa nje lo mazwi lawo andikaze ndiyibone enye igroup elelo hlobo ngaphandle ba ndiyaxoka ndisayibulela uba nisayibambe kanje eCape Town. Sibamba ngazo zibini nathi mfowethu because amazwi anjalo aye asikhuthaze nathi yabo uba sikwazi uqhubekeka sibheke phambili yabo as much ngaba abantu baphilisa abantu but nathi xa sive amazwi enkuthazo loo nto yayisiqinisa isomeleze yabo ukuthi sisiqhubekeke nokwenza okuhle yabo ya ngobomi bethu nangobomi babanye abantu inspire ubomi babanye abantu Ngosi. Quite exact. Yeah, ukhona into mhlawumbe nento yokuvala phambi koba ivideo enye ivideo yesibini sishuta nini mfethu? I'm putting him under the spotlight. Isithembisile Kodwa sifake embizeni off air. Kodwa sendiyifumene ibange iphi ngoma. I know that's dope. Unfortunately bale man basike iphinyanga yabo. Sikinyanga ye men's health, right? Men's mental health month. And it's a thing that we don't get to talk about enough as a nation, nje. Yeah, or as the people, nje, in general. It's ayona thathelwa pha njengezinye izinto ezininzi yabo and today I just wanna say dear men, you are important, you are necessary, you matter. You are not a potential perpetrator. You are not just someone to provide, and that's where you deserve love. You deserve everything like anyone else. You can speak and be listened to. I know that we live in a world where people just don't care, but there are people who are willing to listen to you. You do not have to suffer alone. You do not have to have the mentality that no one cares, therefore I should just end my life. Because remember, no one wants to die. People just want to kill the version of themselves that's suffering. They don't want to die. But there's a version of themselves as safarishayo that to them it feels like, bah, you know what? I might as well just take my own life. No one wants to die. Akekho umuntu ofuna ukufa. If bekeka ukuthi besinophila forever, it's just that when we are suffering siyalibala. Yabo. So yeah, man. I'm speaking as a man
for men. And as a man who's been through a lot, who's also had suicidal thoughts at some stage that I never got to share with anybody, who's gone through depression, and right now I feel the strongest, and I know what it takes to become a strong and healthy man, and it's not easy. Yeah, well, so yeah, that's my 2 cents to men. Masiphileni madoda sonke, because we all deserve to be alive. Wow. Hayi 2 cents iponji. Seyiponji. Hayi ke masivale lo hlobo andicinga usivalele kahle. Singakwenza man unansi uchairperson okanye i-spokesperson sethu phana i-conference yethu yamadoda. Makabe ngu-madam speaker. Madam speaker sidalela. Masivale mhlambe benibawela mani kheni ivale ngengoma endiyithandayo nje noba ke i-acapella yayo ke ethi Diye Oledi. Hey la ngoma leya. Hayi iphuma andiyazi. Mama. Enkosi mama. Yes, Damungu mama. Enkosi mama. Yeah. Ondizalayo, umama ondizalayo, ondizalayo, umama. Yes, Ondizalayo, umama ondizalayo, ondizalayo, umama. Mama ngutata, ngutata ngumama. Xa ndisithi ndikhumbula utata mna ndikhumbula umama. Wandikhulisa umama, etsala nzima, esokola umama, esoloke lambe zamela thina exolele. Mama wenkonzo yangoLesine, umama webhatyi, umama ondibeke emthandazweni unqonqwe ngosigaxa mabhanti, wasincamela ikhatshi ekhaya thina sikhula ngegranti. Nqaba into pheka, umama xova isonga samanzi. Kwakungekho lula ngoku ndithi thula mama thula, so leli kobandayo ezonyembezi ndo zesula, ezayizola zimanga ndawuninye ziyedlula, nzawuphikelela nipusha lo matyathango qhawuka. Ngenye imini nasekhaya abayojabula, inyembezi zovuyo, uthando mama liyokhula. Andibamba apha. Siyohlanja nemihla kulo, uyohlala ebuthanda unyana wakho uDlambulu. yes, sir. Damungu mama. Enkosi mama. Damungu mama. Enkosi mama. Diye Oledi, chiphiza inyembezi nibhala le ncwadi, inhlungu enhliziyweni, imbilini ngaphakathi, kuphela amazwi, usiba lutyekeza igazi, nkothulela umnqwazi nthiba yethi indlovukazi, ndiyabulela ngokuba ngumkhombandlela, ngonikhanyisela wena ulelami ikhandlela. Kwathiwe sibuhlungu isithonga mhla elulandulela, kodwa kuthiwa izulu yolingena ngolisebenzela. Anifuni ungatsho, uyakhumbuleka mamzo, ukumka kwakho kwashiya isizungu kwakho, ubukho bakho bulikhusela usapho lwakho, inkxaso yakho andithethi ngothando lwakho. Xa ndivalayo zikhona esijabulisayo, kukhulu okuzayo, kukho nomzukulwana ozayo, ngimi ubukhulu bakhe iphelo lakho lithandayo, till we meet again mhla sibonana kulizayo. Kasi bengazithanda. Umama ondizalayo, Yes. ondizalayo, umama ondizalayo, umama ondizalayo, ondizalayo, umama. Dear mama, I wrote you this thing. I wrote you a song to let you know how I feel. But then again, I know that you're here. I know you're watching me getting close to the dream. I know that even though you left my heart
broken in pieces, ma. I understand and I hope that it heals. Uhleli ukhona showing me things. Imbeko nothando, the focus is key. Damn, I really miss you. I don't know what it is, but I feel like there's a war when I'm caught in between. I know it's on Fikela in a form of a dream. And Mama Mamela when you talking to me. So talk to me, queen. Closed doors will open for me. Itemba what I'll port for real. I'm going, I'm in. I know the bloody ocean is deep, but I got the flow when I know how to swim. You in a better place and your soul is at peace. I promise to be everything you hoped I would be. Ukpalela lengoma was important to me. Your one and only son, yeah, they call me my B. Dear mom. Thank you, mama. Thank you for everything. Yes, man. Shad, this song. Yeah, awusifaka uyabosifaka kwenye mood. That change atmosphere, bro. Like, come on, dog. Damn. Yeah, ne. Hey, ningabayiperforma kaningena le. Hayi, no. That's I'm driving. Ngeke niyazi bani yaqhubekisa ngayo. Never end. It's inspirational, yeah. Educational, conversational, yeah.